Secara tidak sengaja dalam perjalanan Menteri Kelautan Perikanan beserta rombongan dari Batam ke Pulau Nipa, ketemu kapal ini. Dan yang dijauh itu adalah Shousun 9, terdapat di Selat Karimun. Ini kapalnya di atas 8.000 GT. Ada ngangkut pasir laut kira-kira 10.000 titik. Nih pasirnya guys. Hah? Ini 10.000 meter kubik katanya jumlahnya. Memang grandernya memang gede. Ya? Tuh.